En una era definida por el choque de civilizaciones, donde el acero determinaba el destino de las naciones y la bruma matutina ocultaba tanto misterios como peligros, emergió el poderío indomable del ejército celta. Estos guerreros, nacidos de la verde expanse de Irlanda y Gran Bretaña, eran la encarnación viva de la bravura y el vigor, portando en sus corazones el fuego inextinguible de su ancestral legado. Los celtas, un pueblo cuyo nombre resonaba a través de los valles y sobre las montañas, vivían en un mundo donde la leyenda y la realidad se entrelazaban. En sus venas corría la sangre de héroes y dioses, descendientes de aquellos que habían sido documentados por primera vez en el siglo VII antes de nuestra era. Su origen, envuelto en el misterio del tiempo, se trazaba desde las palabras del antiguo griego al latín romano, donde fueron nombrados con desdén como Galli, una palabra que, a pesar de significar bárbaros, poco hacía para describir la profundidad y riqueza de su cultura. En el siglo III a.C., los celtas dominaban con puño de hierro y corazón de roble gran parte del continente europeo. Era una época dorada para este pueblo, una era donde sus ejércitos, tan feroces como las tormentas del norte, controlaban territorios vastos más allá de los Alpes. Pero fue en las Islas Británicas donde su cultura, como un roble frente a la tempestad, resistió el implacable avance del Imperio Romano. La estrategia militar celta era una mezcla de arte y furia. Armados con espadas largas y escudos decorados que relataban sus hazañas, los guerreros celtas cargaban en el campo de batalla con una ferocidad que helaba la sangre de sus enemigos. Los druidas, sabios y guardianes de su cultura, bendecían sus armas y los alentaban con antiguas oraciones, invocando a los dioses para que les otorgaran fuerza y victoria. Los romanos, maestros en el arte de la guerra, encontraron en los celtas a un enemigo como ningún otro. Bajo el mandato de Julio César, lanzaron campañas para someter a estos guerreros libres, pero cada victoria costaba un precio exorbitante. Las tácticas celtas, basadas en la movilidad, el conocimiento del terreno y una indomable voluntad de lucha, pusieron a prueba a las legiones romanas, forzándolas a reevaluar constantemente sus estrategias. La invasión romana no solo fue un enfrentamiento de armas, sino también de culturas. A pesar de los esfuerzos por romanizar las islas, el espíritu celta no pudo ser doblegado. Escocia, Irlanda y Gales se convirtieron en refugios de una tradición que se negaba a desaparecer, y el Muro de Adriano, una vasta construcción destinada a separar la civilización de la barbarie, terminó siendo un testimonio de la resistencia celta más que de la conquista romana. En la península ibérica y en la lejana Bretaña, la influencia celta dejó huellas imborrables. Los galaicos, valientes guerreros del noroeste de España, resistieron no solo a los romanos, sino también a los moros, siglos después. Su tradición, plasmada en danzas milenarias y el sonido melancólico de las gaitas, sigue viva, un eco de una era donde el honor y la tierra definían la existencia de un pueblo. Los celtas, a pesar de enfrentarse a un enemigo con recursos aparentemente ilimitados, nunca perdieron su esencia. Su religión, rica en dioses y rituales naturales, y su sociedad, donde la palabra de un druida podía detener a un ejército en marcha, eran el reflejo de una civilización en armonía con el mundo que la rodeaba. Pero como el acero forjado en el fuego de su espíritu indomable, se mantuvieron firmes, adaptándose y sobreviviendo. A lo largo de los siglos, mientras el Imperio Romano se desvanecía en las páginas de la historia, dejando tras de sí ruinas y relatos de gloria pasada, la cultura celta florecía en los rincones más remotos de sus antiguos dominios. Las Islas Británicas, ahora libres del yugo romano, se convirtieron en el bastión de un legado que se negaba a ser olvidado. En Irlanda, Escocia y Gales, el folclore celta, con sus historias de héroes míticos y deidades ancestrales, se tejía en el tejido mismo de su identidad. La tradición oral, piedra angular de la cultura celta, preservó la riqueza de su mitología y su historia.
Bardos y poetas, herederos de los antiguos druidas, recorrían las tierras narrando epopeyas que encendían la imaginación de su pueblo, manteniendo viva la llama de su herencia ancestral. Las festividades celtas, marcadas por el cambio de las estaciones y los ciclos de la naturaleza, seguían celebrándose con fervor, en un constante recordatorio de su conexión profunda con el mundo que los rodeaba. Con el pasar de los años, el ejército celta, aquel que una vez desafió a las legiones romanas, se transformó. No más se luchaba por la conquista de tierras o el saqueo de ciudades, sino por la preservación de su cultura, su idioma y sus tradiciones frente a las sucesivas olas de invasores y colonizadores. Los celtas se convirtieron en guardianes de su historia, maestros en el arte de adaptarse sin renunciar a su esencia. En la actualidad, el legado celta perdura, vibrante y resiliente. Desde las costas rocosas de Bretaña hasta las verdes colinas de Irlanda, pasando por los majestuosos paisajes de Escocia y las tierras llenas de magia de Gales, la cultura celta sigue siendo un testimonio de la fortaleza y la profundidad espiritual de sus pueblos. Festivales que celebran su antigua herencia, música que evoca el espíritu de sus ancestros y un renacimiento del interés por sus lenguas y tradiciones son claros indicativos de que, aunque los ejércitos puedan desaparecer y los imperios caer, el espíritu de un pueblo puede sobrevivir a través de los siglos. Así, la historia de los celtas, tejida con hilos de valentía, sabiduría y una inquebrantable conexión con la naturaleza, continúa. No como un eco del pasado, sino como una voz viva que habla de la resistencia, la adaptabilidad y la inmortalidad de su cultura. En el corazón de cada celebración, en cada melodía de la gaita y en los versos de los bardos modernos, resuena el espíritu épico del ejército celta, un recordatorio eterno de que, en el fin y al cabo, es el coraje, la identidad y el amor por la tierra lo que verdaderamente perdura. A medida que el tiempo avanzaba, la presión de la expansión romana y luego la llegada de nuevas olas de conquistadores pusieron a prueba la resiliencia celta